perdosan sadarion horas jala selamat beribadah madihita saluhutna tapu kama parminggota marhite-hite namarete hita sian bukwede nomor 12 ayat sada 2 dohot ayat walu. Marhiti-hiti goar ni di bata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Ali di bata namin na marasi roha jalan abadia ama namin marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami rotu julum huhilala hami riko tuasi ni roham di saluhut hami halak pardosa alanido bahen hu paserep hami diri nami sadarion di julum jalahu parhatopot hami tung jojo hami manibil siya nakadalan mo na badia songon biru-biru na lilu sayu nang pabali hami siya julum malania dosa nami ay dang di halomon roham hamatian niyak kapardosa alay hamubaw ni rohana dolomo ni roham asa mangulu sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalosyon nami marhiti-hiti pangulo nami nasa saday anakmu Tuhan Yesus Kristus say pahot maasin ni roham marhiti-hiti panidangiodot hagogon nito di porbadia asa tarapul roha nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Haleluya. Debata pargogon na sohatudosan ama namin na di banua gijang di pabotohon hodo tu akaparohan na siya purbay marhiti-hiti bitang na untubo anak mo na sasaday sodangi marohan nami asa hutadahami haporsyaon na sitongi marhiti-hiti ibana asa tarbain doot hami mamereng hamuliaon sugot marhiti-hiti anak hahulongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Marede mahita sian nomor 72 ayat 1 dohot ayat 3. Patik ni debata masian patik perjulu dohot lapatanna patik perjulu audo jahuba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam dia do lapatan niodo ikon biar rohata jalahu molong jalau pos mida debata asamida nasa na adong atong rak magidugugu mahita tu debata taringot tu patik nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Maredehita sian nomor 621 ayat 1 dohot ayat 2. Dosa tatu adupan ni Tuhan debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pergugun na suhatu dosan jalaman nami. Uju hami duguar muna badiai. Ala targugut hami marningot dosa nami. Say marasi ni roha mahumi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabijol malani hami. Namate jalan nahihisian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangot dihon hami. Asi maroham di hami. Saya patoktong madihami roha hamoleti on tuho. O to di perbadia pangapul di namar sakroha. Pamalum masaluhut na bernit binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham.
Hodo perhitian ni nasa asini roha, sayunang tulak hami, say tangihon mahami huali de bata ama, anak dohot to di perbadia. Amin. Baga-baga ni de bata taringot tu hasisan ni dosata. Songono dohatan ni Tuhan Jehovah, unang ho mabiar, ayaw do siluluhon ho, nunga pola hujo guarmu ahu napunaho, hasangapon madi de bata na digijang. Amin. Maredehita sian nomor 477 ayat 1 dohot ayat 2. Hatani debatan nagabit turpuk epistel di minggu tasadarion ima natar surat di pesalmen 40 mamukasan ayat 5 sahat rodi ayat 10 sada tajahama marasikat sorin martua mabawa nama bahin Jehovah haposanna jalan aso ulo marbalik payhuton sigijang rohai akan apa ula-ula gabus. Dang lumoroham di pilihan si potongon dohok si panganon dituraho pinggol hu duaca dang dipangidoho pilihan si tutungon dohot pardosaon. Dipangidorohaku do patupahon lomo ni roham mali di batakku jala di persitongan ni rohaku do patikmi. Dang hutabunihon hati goranmu di bagasan rohakku, say hupabuah do hasit tonganmu dohot hatuaon mi, dang huporso asini roham dohot habonaron mi, tuluhutan nabulun ido sahatna, martua doakan atu mangihon hata ni debata, jala no peopsa. Amin. Maredehitasi nomor 220 sada dohot ayat pitu. Hari
dakon mahaporsiaw tay. Sungon na hinati dakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion rap mahitamadok. Au porsia di debata Jahuba. Ido ama pargugo naso hatudusan na tumupalangit dohotano. Au porsia di Jesus Kristus anan di debata Jahuba nasa saday. Ima na tinubuhon ni si Maria. Nagabi-gabian siya to di perbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit ipanguhuman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua turudung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun debata Jahuba amanai pargogo na sohatu dosani disimay bana pay mamulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia dito di parbadia jaladong sadahuria na badia huria hato panihalak Kristen nakka na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabigi matikting na masa di tonga-tonga ni Huriata. Panias, topik ni mingguta sadarion ima naung gabe mamora dohita di bagasan ibana dina saluhutna. 2 Koordinasi Parhalado. Di hari Selasa 20 Januari 2026, Koordinasi Parhalado marhite sian WA Group. Tolu amplop iuran diakonia sosial manang DSH. Di mingguta sadarion, Minggu 10 Januari 2026, patupaot tado papungu amplop iuran diakonia sosial DSH, ima dalata, lau manupahi ulaon para sini rohaon di Huriata. Tapasahat mai, detikin na papungu pelean paduahon hita tujulu. Alani, tatupahi ma di bagasan lasni roha, marharoroan sian hapor siauta. Namangihut opat, titing paduahon na yang merbagas. Na yang majalo pasu-pasu perbagasan ma, Saudara Riana Dri Oktariansia AMD, anak niamata Imin Sarimin, tubuh ninata Betty Borus Simanjuntak, namaringanan di Jalan Melur Sia nomor 10 blok 15 Rancaikek, ruas Nihuria, Gereja Kristen Pasundan GKP Jemaat Bandung. Dohot Oroana, Saudari Imelda Febriana SM Boru Sidabuke STRT, Boru Niamata, Elbinel Sidabuke Nahinan, tubuh ninata Sri Dewi Boru Silalahi, namaringanan di Bumi Pakusarakan 2, Blok A2 nomor 21 Weksia, ruas Nihuriata HKBP Cimahi, Jalan Lura Resort Cimahi. Pamasu-masuon hari Sabtu 24 Januari 2026, maringanan di gereja HKBP Cimahi Jalan Lura dimulai pukul 8 WIB. Namangihut 5, undangan Bonataun Distrik. Di Jalo Huriata do undangan sian HKBP Distrik Seplalu Jabar Tengdi. Ima napatupahon Bonataun Distrik sekaligus launching tahun orientasi transformasi HKBP 2026. Ima nanaing dipatupa di hari Senin 10 Januari 2026 mersogot waktu pukul 30 WIB 1 nasidung maringanan di HKBP Pekalongan, Kota Pekalongan. Ulauni didohoti pangulana koktiki
utusan sian perhalado, utusan sian ganup kategorial, jala borhat masian gereja tahun pukul 5 manogot. Namangihut onom, pujian dan doa pemulihan tapanuli. Di hari Sabtu 21 Januari 2026 di Patupa HKBP Distrik Saplalu Jabar Tengdi, pujian doa pemulihan tapanuli maringanan di Auditorium Universitas Kristen Maranatha Bandung dimulai pukul 10.05 WIB. Sialani dihita ruas ni huriata nanaeng madohoti ulauni harga tiketna platinum Rp500.000, gold Rp250.000. Informasi manuhor tiket boido dihubungi di kantor gereja ta. Namangihut nuseng pitu acara perjamuan kasih sekolah minggu. Sekolah minggu ni huriata nung ngapatupahon acara perjamuan kasih ima di hari Minggu 10 Januari 2026 saderion sian mulai pukul 8.30 WIB. Namangihut nuseng nomor 8 ibadah pembukaan sermon week kategorial manang bona tahun ni huriata. Di hari Kamis 20 Januari 2026 patupaon ni huriata ma pertangyangan pamuhai manang ibadah pembukaan sermon week manang kategorial. Masuk mahita pukul 10 WIB maringanan di gereja tahun. Pinangido tuaka seksi dohot kategorial asa mengisi kor di acarai. Namangihut meseng sia pelajar sidi. Di hari Minggu 1 Februari 2026 dibuhai ma muse marguru malua manang pembelajaran sidi masuk pukul 10.05 WIB manang tolu sore. Namangihut angka 10 kebaktian sore. Di hari Minggu 25 Januari 2026 ia kebaktian sore manang Kepsor dibuhai mamuse masuk pukul 10.07 WIB. Nah terakhir angka 10 sada berik dohot laporan keuangan. Berik dohot laporan keuangan tahun 2025 ni huriata nung ngaboi taida di mading manang majalah dinding gereja ta manang dohot di WA group week masing-masing. Amanami doh inanami songonima titing namaragam di huriata Tuhat tama nama masu-masu hita saluhutna. Shalom. Tulu puluh pitu mamukaya sada dohot tuduk nahu mata pasaha piliata sada dohot sadabit. Sa sudah
Kami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus hata ni debata di hita di minggu Arianon. Surat ni Apostel Paulus tu huria Korin na parjolo bidusada ayat 4 sahat rodi ayat sia. Takas matapai hutihut songonoma hujaha dihita. Madok mauliate doa utoktong di debataku sialahamu. Marningot asini rohani debata naung nilehon na tuhamu di bagasan Kristus Yesus. Ay naung gabe mamora do hamu di bagasan ibana di saluhut nai. Di sadok hatai nang disude pangatusion. Ay naung dipahoddo di hamu panidangion nataringo tu Kristusi. Asa dada nahuranga kamu di nasa ragam ni basa-basa ni debata. Nama ima-ima nama hamu di hapapatar ni Tuhata Yesus Kristus. Pahoton ni ido di hamu, pahoton ni ido hamu ro di ujung. Gabe so hasurahan diari ni Tuhata Yesus Kristusi. Haposad do debata, naung majo hamu tu parsaoran dohot anakna Yesus Kristus Tuhatai. Ido sahatna. Amanami na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Molo disukun misalna hamu hita. Dia mapilih totta mamora manang pugus. Mamora ate. Dakolak kita ra. Sude mulai siya danak. Molo sinukun, apa cita-citamu nanti nak? Jadi orang kaya. Memang dangit terkaya di dokate. Jadi ini, jadi ini, jadi ini. Polisi, dokter, tentara. Jadi orang sukses, pengusaha, dan lain sebagainya. Alai intini iya do. Naing gabe, mamora. Itu tujuan ni sudei. Asonang pugus. Alai asa mamora. Asa gudang di ibana. Dak salai. Memang rikod do mamora dah. Hacik do molo pugus. Hacik do pugus. Ale molo mamora iba. Gudang artan iba. Basude mabui patu paukan iro. Tarsongon ido nang huria na adong di Korintus. Mereka berlomba-lomba untuk kaya. Apalagi ala keadaan ni huriai mendukung huta Korintus na gabe pusat perdagangan internasional hati hai. Semua pedagang-pedagang dari seluruh dunia datang ke Korintus berjual beli. Molo lancar do jual beli, roaka pengusaha, roaka pertiga-tiga pedagang sia sudah daerah. Totu perputaran ni hepeng pedisi lancar. Molo lancar perputaran di hepeng, masyarakat pasti mamora. Pasti sejahtera. Itu nama sa di Korin. Tabba muse dakolan perdagangan internasional na lancar. Alayala gabe kota na rame doi hati hai maju manang komunikasi. Maju manang komunikasi akka ilmu pengetahuan. Teknologi na boy tong mendukung hamoraon ni akaruas ni huria na adong di Korintus. Jadi memang gabi gudang dosian nasida murah-murah gabi mamora. Murah gabi mamora. Murah gabi gudang hepeng na. Ise na malo ba malo may ibana. Gudang mahatok madapok na akasinamot. Ise na malo berkomunikasi dapotan. Isi nama lo berdagang, tong dapotas siya ni, imana masa. Alai na pasti, dang boy 100%, pasti do ya deh. Dang boy 100%, mamora sude, tarsong kita udon waengi. Dang boy jaminan, gabe mamora sude kan, di arta majo, dang boy jaminan. Saya dong do nahurang. Dang napugus alay nahurang
di sinamot. Om magabe masalah di tonga-tonga niya kahala na porsia di Korin. Oddo gabe akar masalah. Terjadi ma persoalan, terjadi ma perdebatan, terjadi ma perbedaan antara ni napugus dohok namoraon. Roma akan namora, dangadong beharga ni akan napugus di bain. Ini yang terjadi. Direhei nasida ma akan namorai. Dang membangun di bain nasida hamoraon nasidai. Alai patoruhon halak akka napugus nasomar diha-diha. Alanido ima bocir ni suratot di tongos apostol Paulus di bereng ibana nama say dang denggabba songonin narohana dang denggas songoni gabi adong perbulat-bulatan gabi adong persoalan alani hamoraunon di tongos masuraton tabereng manaking isi ni surat na parjolo di si ayat opak madipukka turput tahun idok ibana do di si madok mau leate do autok tong di debatakku siala hamu marningot asini rohani debatan naung nilehon na tuhamu di bagasan Kristus Yesus macai bagas do paduhanon idia bagas na ahma na buita parsiajari siani. Yang pertama amanginang Rasul Paulus mengirimkan suratnya dengan kata pembuka yang sangat menggugah hati. Dia may dokibana naking madok mauliate doau toktong di debatakku. Aku bersyukur kepada Tuhan karena kamu. Bahasa luar biasa on. Godang do halak na naing mga toy nguluni halak na asing alai komunikasi pertama na kurang. Komunikasi pertama. Apalagi ketika kita mau menyelesaikan persoalan antara dua orang atau antara satu kelompok dengan satu kelompok yang lain, di sini perlu hati-hati. Molo ngapa panas persoalan nasida antara mana punguan nadong gereja to kur majuni do kate kur A dan kur B. Ngapa panas betong persoalan ini kur A dan kur B. Molo teroro perhalado manang padita madok. Ulan na berbeda itu tok kamu. Indah kan kata pembuka ngagabe mau lebih masuk komunikasi i. Alai molo dinggad do bah songon na minar do hubereng buhimuna kur A do kur B bah. Inna rupani au taro kyappe na murhing di singa gabe senyum. Ngagabe minar beto. Itu na luar biasa sian apostol Paulus. Ngadi boto ibana persoalan do di tonga-tonga ni huriai na terjadi. Alai itu rido gimana? Madok mauleate doau toktong kata pujian doi. Madok mauleate doau toktong di debatakku sialahamu. Denggap parsa orang muna. Ido na neng dohonon na nakpe di boto apostol Paulus do namasa persoalan di si. Dungi masuk mamusay kata na paduahon marningot asini rohani debatana unilehon na tuhamu di bagasan Kristus Yesus. Jadi asini rohani debatado dilehot tuhamu di bagasan Kristus Yesus. Ana neng dohonon na si lehon-lehon ni debatado hamuraw munay. Ito neng dohonon ni apostol Paulus. Alay halus di ba na carana. Ingot tamu asini rohani debatadoy na dilehot tuhamu di bagasan Kristus Yesus. Asa na perjolo kamang dohotinang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Na naing paingoton na tuhita siyan turpukon. Molo adong pehamorauta karena kekayaan itu penting jelas. Penting. Dangga beso penting ate. Jala molo merluba-luba pehita mangalului hamoraon denggadoy. Alai unang lupa hita hamoraon ni marmual siya debatadoy. Marmual siya debatadoy. Atong molo marmual siya debatado hamoraon ni asa tapakke mai mangulahon lomo ni rohani debata. Jadi kekayaan itu harus kita gunakan untuk kemuliaan Allah. Denggad do mamora di arta ali adong do pinadubinggan siya ni ahamay mamora di hata dohot panidang iyon. Ido na idon ni apostol Paulus tong di ayat 5 ay naung gabe mamora do hamu di bagasan ibana di nasaluhut nai di sadok hata
nang disude pangatusion. Ay naung di pahoddo di hamu paniddangion na taringo tu Kristusi. Kaya itu penting, benar. Perlu do mamora, denggad do mamora. Ale adong do penadumengga siani ima molo dang holam mamora di arta, ale molo dohot mamora di hata, dohot di pangatusion. Atong tabereng majo, ahado na nido na mamora di hata, dohot di pangatusionon. Itu kekayaan yang terutama, yaitu dalam perkataan dan kesaksian. Di hata, dohot di paniddangion. Mulai dok mamora di hata, lamar lapatan mai, hata ni ibana, nabuy toktong, mangalehon, akka nauli na denggan, tunahumaliang na. Ido mamora di hata. Molo mamora di hata, dang muncul beak hata na roa siani. Dang ruar beak hata na hurang dengga siani. Ido mamora di hata. Dang ruar be hata, naboy madege manang na madabuhon, harga diri dongan na, sian ibana. Alay hata na mga lehos semangat, hata na manugu-nugu, hata na mga puli, hata na marguguihon, akay nama na muncul siani. Ima molo mamora di hata. Dungin na paduahon mamora di paniddangion taringo tu Kristus. Dimanapun dia berada, dia akan bersaksi tentang Kristus. Yesus Kristus di hati dakko ni bana. Jemolo gudang pertana di dokibana siat Tuhan idoi. Ima dohononda. Dang dohononna ayalani usahakku doi. Alani pabbahenakku doi. Naluza doi bamacari gawe adok sudeon. Dang ibe dohononna. Alai Kristus nama di hati dakko ni bana. Alani debata doi. Asini rohani Kristus doi. Alani akamang dohotinang na hinaulungan ni Tuhan Yesus Kristus no ang tapareso madirita. Mamora di dia mahita. Mamora di arta nga pasti ate. Danganong halak batak na pugus. Itu kan? Anong halak batak na pugus? Gudang. Adang-adong imenuru tau. Buasa babu itu mangan. Danganong nahurang di nguduna. Molo merasa pe ibana pugus, perasaan na di. Merasa pugus ibana. Bahasa perasa pugus ibana. Ay dibadik ko na tong diri na tu. Na daw. Umora siya ni ibana. Anggo di hamalote hoddo na di ibanay. Tuksoro honon na amak pugus na iya. Udangin naon na. Alena ni bereng ibana do. Iberek si A, si B, si C. Bang aro di dia halakon. Iba se holas sono pugus na iya won. Innama. Aleng goni hamolote hoddo na di ibai dang do hono niba pugus. Alani molo mamora di arta semua kita kaya. Babereng mani akan atapakyokan, akka pakyat taon. Barang nang mamora hita di son. Akana tabuan waing di tugari jaon. Mamora do hita. Tetapi pertanyaannya sekarang adalah apakah kita juga kaya dalam hal perkataan dan juga kesaksian tentang Kristus? Atau kita hanya masih menceritakan hidup kita ini kepada orang lain, pencapaian-pencapaian kita, kesuksesan-kesuksesan kita. Di paingot turpukom mahita, asa manang di dia pehita Kristusima natahatidakkon. Alani ibana mahita boy mamora, boy mangulu sahatu tikyon. Namangihut hamu amang dohotinang na hinahulungan ni Tuhan Yesus Kristus. Molo sian Kristus do hamoraut tai. Artinya berasal dari Kristus segala yang kita miliki. Dangalani na mangulan na hurang denggan. Yakinlah kekayaan itu pasti akan kekal sampai selama-lamanya. Jadi nanay pengoton ni Apostol Paulus ima naking hamoraon na utama ima dihata doho paniddangion jala molo oddo tamiliki dang holas sekedar artana di portibion materi manang na aka sinamot
itu akan kekal sampai selama-lamanya. Manoktong ima artana manoktong rodi saliling-liling naso bui mago naso bui suda. Jadi itu didok apostol Paulus dia walui pahoton ni ido hamuro di ujung gabe so hasurahan diari ni Tuhan Yesus Kristusi haposad do debatana umajo hamutu parsaora dohot anakna Yesus Kristus Tuhan tai. Lapatanna kekayaan apa yang lebih banyak kita miliki sekarang? Ini yang perlu kita renungkan. Hamorauna hado nagumodang adong dihita. Apakah kekayaan duniawi atau kekayaan surgawi? Molo arta portibido salpudo sudenai. Itu semua akan berakhir. Alai molo harta surgawi do ima kahatanadinggan naking panidangion taringo tu Kristus Yesus itu akan kekal sampai selama-lamanya. Adong do halak napistar madok orang kaya atau kekayaan bukan diukur dari apa yang kita miliki. Tengok dah, kekayaan seseorang, kekayaan kita tidak diukur dengan apa yang kita miliki, tetapi dengan siapa yang kita miliki. Beda tuh kan? Kekayaan kita tidak diukur oleh apa yang kita miliki, tetapi dengan siapa yang kita miliki. Molo apa yang kita miliki do bodo gudang marmacam ahanata miliki. Ale molo isukun noeng kita, molo isukuk kamu akamang do tinang. Siapa yang kamu miliki sekarang? Isi manai na dimiliki kamu? Yesus. Ya mungkin banyak juga siapa yang kita miliki, orang tua, anak-anak. Alaina rumikot ima, siapa yang harus dimiliki orang percaya adalah Yesus Kristus. Ido na pinaingo ni Apostol Paulus asabuy dengan parnguluon ni Hurian adong di Korin. Ketika mereka sadar bahwa kekayaan mereka adalah dari Tuhan, maka tidak akan terjadi perpecahan di antara mereka. Dang lawa dong perselisihan. Jadi mana perjulu ikon dong kesadaran kita memiliki Kristus dan itulah harta kita yang paling berharga. Dungin amangi hutamu amang dohotinang molo ta sadari do sia Kristus ido sude hamorau tai di jauh turpukom mahita muse asa tapakei tu nadinggan laho pahebakon harajaun di debata. Semua yang kita miliki, kekayaan kita, marilah kita pakai mendukung pelayanan di tengah-tengah gereja untuk memperbesar kerajaan Allah. Tusido orientasi ni ngulu ni akan aporsea. Allah ni terenukom mamuse tasukum mamuse nguluta. Naking mamora do hita sudekan. Lalu sudah sejauh mana engkau pakai kekayaanmu itu mendukung pelayanan gereja? Akamang dohotinang nunga sadia dau tapakke hamoraut tai lahu madukung akaulau pakubasio di tonga-tonga ni huriaun. Atau kita hanya masih rutinitas baru tu gereja romayate marminggu dungi mulakan non mulak ale marhite turpukon di paingo do ahana bui tabain ahana bui talean taleom ma laho tubakubasio ni huria. Naking moloidok arta dakolan sinamot lapatan dakolan hepeng na bui taleo tu gereja tenaga juga bisa. Mula dong do pengetahuan tataringo tu maredde dengan matong mendaftar tu song leader kan. Itu semua kekayaan. Mendaftar gabe, mula dong do ahli iba na di bidang musik. Persembahkan hidup, persembahkan dirinya. Mula mengajar kur do iba na mampu, ajar kur. Mula gabe guru sekolah minggu do, guru sekolah minggu dan lain sebagainya. Ketika itu semua terjadi, semua jemaat berlomba-lomba memberikan apa yang dia punya demi pelayanan gereja. Pos Barohata gereja Upe berkembang dengan cepat. Bui mamaju kapakubasio di tonga-tongana.
Boy mataruli sudiak karwasna di sudiak kapakubasyon na uli na dinggani. Alanya kamang dohotinang na hinahulungan ni Tuhan Yesus Kristus tapar hatopot ma nang mamora dohita di bagasan Kristus jaladang marnaso hamoraon na nilehon nai selalu baru setiap hari. Alani tapak ke mangulut tahun doho sude nanong dihita nang dilehot Tuhani. Tu haulion di pakubasyon di tongani huria jala tatio matoktong arta naso olo segay naso olo buruki ima Kristus silehon hanguluan. Amen martang yang mahita. Mauliati puji-puji yang madiho ali Jehovah Tuhan nami. Dia sidoho dengan hibasam na sa itoktong mangaramuti ngulo nami sa tutikyon. Nung nga mamora hami tututuhan alani asim doho dengan hibasam. Saluhut do diusehoko sian gijang. Tuhami akan atinopam di hasiang anon. Alani Tuhan marlas ni roha hami majako naka dengan nibasami. Huhud di paingot hatam mahami nuaeng asaka namamora hami naing mahupakke hami saluhud na hamoraun nami. Lahu mangulahon lomoni roham. Lahu patuduhod dengan nibasam. Tuak kana humaliak kami. Lumobi ma di tonga-tonga ni bagas corom na badiaon. Di jauho hami Tuhan. Asa mamilehon saluhud na adong di hami. Di ulaon pakubasyon na adong di tonga-tonga ni huriam. Asa lambang erbang pakubasyon ni huriam. Taruli nang sudiak karwas na diak kadinggan ni basam. Dia cari hatam do nang hami di bagas tikyon. Pabuwa mololoja pe hami mangaluluyak ka arta sinamot. Dohotak kanarikot di bagasan parnguluan namion. Unang lupa hami Tuhan. Hodo haroroan ni saluhud nai. Asa sa itoktong hupasahat hami diri nami tuho. Jala siya koma hujalo hami saluhud nai. Marhiti-hiti akan nahuula hami. Atau ngasi maroham Tuhan. Pasu-pasu mahatami di bagasan ngulu nami. Asa margugu hami mangulahon lomoni roham. Di sude gulmit ni ngulu nami. Pasu-pasu masude ruas ni huriam. Nadong di HKBP Jalan Lurah Cimahion. Sian namet-met sahatu nama gudang. Toktong ramoti di sudiak kaulon nasida. Akanatoras lehonom mugugu mangula kaulon na. Akayanakon lehonom mubisuk habistaran dia kapar sikolaan. So ni akan naposo bulung lehonom wakabenget ni roha di haposon nasida. Manang nang dapatan karejo pe lehonom mu benget ni roha. Manang naso dapota pe lehonom mu tongak kaulaon na dumenggan. Lumobi Tuhan di bagas at tikyon hupasahat hami tuho sa luhud ruas ni huriam na di bagasan parsahiton na peak di podomanna di rumah sakit manang di dia pe lehonom mugogo tu nasida asa margogo nasida Tuhan laho mangyahi hamalumon sianho secara khusus hupasahat hami tuho inanami par di hutan ina posom amang situ AJN Pajaitan inang buru nababan natongon madalani pangubation di Penang sayho Tuhan napatuduhon dalan na dumenggan pangubati nabuy mamereng sahit ti pamatang di inanami buy Tuhan mardalan proses pangubation gabi jupang hamalumon ni sahit atong Tuhan di sa minggu na naing dalanan nami sayho manamadongani hami di sude ulaon nami marlas ni roha hami Tuhan marhahi pason saha diho mahami di bagasan Yesus Kristus mauliate madiho amen. Marede mahita muse sian bukwede nomor 700 sonom laos tapasahan mapilian na paduahon dohot iuran DSH. Ku demi pasu
koma peliata. Ale de bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggat dohon na sauli basa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehom mi tu hami pilihan nami tu ho. Say jalo may gabawap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramo ti asaw para siya kami pilihanon. Pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asalam hutada hami kurang ni silehon-lehom mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaommu, say saud malomoni roham di banu tongaon songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siya pari, se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor hom madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu.